Tangsalo khungsa oil tanker tei mwkhwtwng twijak khungsa malkhung naharlai thutai laima bai thwikha khoroksa driver. Abo haikheno thwimrajak tei khoroksa driver. Patimung Dolai Hangkorni Sakaibari amchaini koktwma. Paithago abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe fire service ni adongo thangwi sago dukhu manairokno twlang thangkha Dolai Hangkor sakhamnogo. Patimungno tei fire service ni khoroksa adong sakha borokni thani kaisa koktwma soikha Dolai Hangkorni Sakaibari amchaio khungnwi malkhung naharlai thutai laima bai lahar patimungo kwlaikha hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi soikha fire service ni adongrok. Patimungo thangwi nugwi mankha khungsa oil tanker malkhung bai tei khungsa mwkhwtwng twijak malkhung naharlai thutai laiwi lahar patimungo kwlaijak. Aro sago dukhu mankha khoroknwi. Aboni yagulo borokno logi logi no twlangwi thangkha Dolai Hangkor sakhamnogo. Phiyaba Bimol Singh Memorial sakhamnogo thangwi soikha hwnkhe no sakhamnokni saknainairok khoroksa malkhung driver no thwikha hwnwi sakha. একটা কল পাইছি, সাইকাবাড়ি একটা অ্যাক্সিডেন্ট। আমরা গিয়া অ্যাক্সিডেন্টটা স্পটে গেলাম। তো একজন সিরিয়াস ইনজুর্ড, আমরা ইয়া করছি, রেস্কিউ করছি। এখন বিএমএস হসপিটালে আমরা অ্যাডমিশন করেছি। নাম জানেন স্যার? নাম একদম কোনো সেন্স নাই, মানে আছে নি বা নাই, এটা আমরা এখনো সঠিক করতে পারতাম না। সিরিয়াস একদম। দুইটা গাড়ি একদম স্পটে যেমনি মুখামুখি লাগছে, মানে কন্ডিশন খুব খারাপ। Phiyaba tabuk phano thwinaini sinimung manya kho. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi soikha police. Dolaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.